Хәйерле сәғатта Сәлем телеканалында Ишембай яңылыҡтары студияла Милә Мәзитова. Бүгінгі сығарылыш тураһында ҡыҫҡаса. Быйыл муниципаль районда бөтәһе 1300 уҡыусы беренсе класҡа барҙы. Районда урып-йыйыу эштәре тамамланыуға бара. Ҡаланың башҡорт нефтен тәүләп асыусылар майҙанында ауыл хужалығы йәрминкәһе старт алды. Яр-Бишҡаҙаҡ ауылында йәшәүсе Фәхретдиновтар ғаиләһе халыҡтың боронғо кәсебен дауам итеп, ярайһы ғына табыш ала. Ниһайәт, йәйге каникулдар тамамланып, уҡырға саҡырып ҡыңғырау яңғыраны. Ҡала һәм райондың барлыҡ мәктәптәрендә һәм уҡыу йорттарында Белем көнөнә арналған тантаналы йыйылыштар үтте. Быйыл муниципаль районда бөтәһе 10 меңдән ашы уҡыусы уҡырға барҙы. Уларҙың 1300-ы беренсе тапҡыр парта артына ултырҙы. Тантаналы саралар барлыҡ санитар-эпидемиологик ҡағиҙәләргә ярашлы үткәрелде. Ҡапҡа алдынан уҡ балаларҙың тән температураһы үлсәнде. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, тәүге тапҡыр улар линейкала бер-береһенән метр ярым алыҫлыҡта торорға мәжбүр булды. Әммә байрам кәйефен бер нәмәлә боҙа алманы. Ҡалабыҙҙың Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге 2-нсе һанлы башҡорт гимназия-интернатында 9-11 кластар өсөн Белем көнө асыҡ һауала үтте. Уҡытыусыларға сабырлыҡ, һаулыҡ һәм, әлбиттә, әүҙемлек теләйем. Ә һеҙгә, уҡыусылар, әйттем инде. Шулай уҡ һаулыҡ һәм ошо белем гранитын кимереүҙә ныҡлы тештәр теләйем. Уңыштар һеҙгә. Класста 28 бала уҡый, быйылдан башлап. Һәм уңыштарым инде балаларға ошо матур ғына уҡыу йылы башланып китһен, уҡырға ятһын, матур ғына экзаменларын биреп, үҙҙәрен теләгән вуздарға керергә ятһын инде. Ишембай районы хужалыҡтарында бөгөн төп көс урып-йыйыу эштәренә йүнәлтелә. Аграрийҙар алдында торған бурыс ашлыҡты юғалтыуһыҙ һәм тиҙерәк йыйып алыу. Беҙҙең ижади төркөм уңыш яуаплылығы сикләнгән йәмғиәтенең эше менән танышып ҡайтты. Уңыш яуаплылығы сикләнгән йәмғиәте 2007 йылдан бирле эшләп килә. Хужалыҡтың 700 гектардан артыҡ ере бар. Аграрийҙар салт ая торған көндәрҙән һәр сәғәттән минутын файдаланып ҡалырға тырыша. Водителдәр иртәнге ысыҡ кибеү менән эшкә төшә һәм кисен ысыҡ төшкәнсе эшләй. Хужалыҡ етәксеһе Айдар Тимерәшевте ла уттай ҡыҙыу эш барған ваҡытта баҫыуҙа осраттык. Бүгенге көндә һуңғы гектарҙарҙа сабыу бара арпаны. Арпаны иртәгә һуңға йыйып алһаҡ, иртә бер төклө культураларҙы йыйыуҙы тамамлайбыҙ. Уңыш ҡыуандыра. Көткәйнек инде бик юғары уңыш, күп күләмдә минераль ашламалар, химик утау саралары ҡулландык. Ваҡытында сәселеп, яҡшы шынтымдар алып, зур уражайға өмөт бағылағайныҡ, но июнь айындағы эсе ҡурҙы. Шулай булһа ла, йылдағаса уражайыбыҙ бар дип иҫәпләйбеҙ. Быйылғы баҫыу эштәренә йәштәр ҙә йәлеп ителгән. Шамил Ғабидуллин Бөрйән районы Аҫҡар ауылынан. Каникулда өйҙә ял итеп кенә ятырға теләмәгән егеттең теләге лә изге. Аҡса эшләп ҡалыу һәм үҙен ауыр эштә һынап ҡарау. Өфө дәүләт нефтен университетында белем алып йөрөйөм әлеге ваҡытта. Ошо йәйге каникулдарҙа өйҙә тик ятмаҫҡа эшкә сыҡҡайным. Был эш миңә бигерәк тә оҡшай. Ялын эштәре, элекке ата-бабалар эшләгәне эштәр. Барыһына ла ҡәнәғәтмен. Хужалыҡ 100 гектар ужым буйҙайы, 200 гектар арпа культураһы сәскән. Уңыш ҡеүәте уртаса 25-30 центнер. 30 гектар ерҙе биләп ултырған көнбағыш оҙаҡлама өлгөрәсәк. Шулай уҡ 50 гектар ерҙә етен культураһы, ҡара буйҙай сәселгән. Халыҡҡа пай ерҙәр өсөн иген етерлек. Киләһе йыл өсөн юғары сифатлы орлоҡ келәткә һалынған да инде, ти хужа. Әлеге ваҡытта был баҫыуҙа 2-нсе йыл уңышына нигеҙ һалына. Ужым буйҙайы сәселә. Хужа әйтеүенсә, был эш 200 көн эсендә тамамланасаҡ. Хәнә Мәҡсүтова, Артем Наговицын, Ишембай хәбәрҙәре.
2020 ел торак пункттар эстетика һәйәлсиктәрендә ауылдарда һәм ҡалала уңайлы мөхит булдырыу, тирә-яҡты матурлау буйынса аныҡ эштәр башҡарыла. Газондар таҙартыла, тротуарҙар ремонтлана, ҡоймалар төҙөкләндерелә. Яр-Бишҡаҙаҡ ауылында ла 2000 метрҙан ашыу ҡойма эшләнде. Урман-Бишҡаҙаҡ ауыл советы биләмәһенә ҡараған ауылдар халҡы өмә ойоштороп, бергәләп тиҙ арала буяп та ҡуйҙы. Беҙ бөгөн өмәгә мына Яр-Бишҡаҙаҡтың заборын буйырға сыҡтык. Ярҙамға беҙгә инде үҙебеҙҙең сельсоветтың клуб работниклары барһа дәррәү ҡушылып килделәр. Беҙҙең ҡыҙҙар әйбәт кенә түгел, шәптәр. Алай оҙаҡҡа һуҙмайынса тиҙ генә буяп бөтөрбөҙ тип ышанабыҙ инде. Краска менән инде. Муниципаль районда ауыл хужалығы йәрминкәләре старт алды. Шәмбе көн Ҡаланың башҡорт нефтен тәүләп асыусылар майҙанында быйылғы көҙҙөң тәүге йәрминкәһе һәм яҡшы фест исеме аҫтында үҙенсәлекле байрам үтте. Сара сиктәрендә муниципаль райондың ҡатын-ҡыҙҙар советы аҡсалары гараж сауҙаһы акцияһында ойошторҙо. Яҡшы тороштағы әйберҙәр осһоҙ хаҡҡа һатылып, бәхетле балалар мәрхәмәтлек фондына күсерелде. Бынан башҡа ла байрам бай йөкмәткеле булды. Тулыраҡ киләһе сюжетта ҡарағыҙ. Ҡала халҡын башҡорт нефтен тәүләп асыусылар майҙанына саҡырып, иртәнән алып күңелле көй уйнаны. Майҙансыҡтарҙа төрлө күргәҙмәләр, сауҙа нөктәләре эшләне. Сәхнәлә бай йөкмәткеле концерт ҡуйылды. Майҙанға йыйылған халыҡ рәхәтләнеп күңел асты. Ижади коллективтарҙың сағыу сығыштарын ҡараны. Сәхнә түренә бер-бер атлы үҙенең фиҙаҡәр хеҙмәте менән данланған төрлө һөнәр эйәләре, медицина хеҙмәткәрҙәре, табиптар, дистанцион уҡыуҙы уңышлы алып барған уҡытыусылар күтәрелде. Уларға район хакимиәтенең маҡтау ҡағыҙҙары тапшырылды. Майҙанда төп урынды ауыл хужалығы йәрминкәһе алды. Төрлө ауылдарҙан килгән уңған хужалар үҙҙәренең ҡул көсө менән үҫтергән һәм етештергән ауыл хужалығы продукцияһын тәҡдим итте. Емеш-йәшелсә, һөт ризыҡтары, бал, ҡул өлгөләре, тәм-томдар менән һығылып торған өҫтәлдәр халыҡты үҙенә әйҙәне. Бына беҙ хайран ауылдан килдек инде ярмаркаға, үҙебеҙҙең әйберҙәрҙе һатырға. Творог, май, ҡаймаҡ, ҡорот, бешеренгән шәк-шәктер, балдар мана, бәрәңге билмәндәре, үҙебеҙҙең әйберҙәрҙе һатырға килдек инде. Беҙҙең хайран ауылы ҡатын-ҡыҙҙары бик тырыштар, ашыуға оҫталар, мал аҫрайҙар, артыҡ продукцияларын һаталар. Шәйтмәй-шәйбәт көн күрәбеҙ. Йыл һайын ошолай киләбеҙ. Беҙ именно һатабыҙ ғына тип түгел, беҙ менә халыҡҡа үҙебеҙҙең ошо торошобоҙ менән халыҡҡа йәм бирәбеҙ. Ни өсөн тигәндә беҙ мәҙәниәт кешеләре. Менә нисек беҙҙең костюмдарыбыҙ күрәһегеҙме? Бына миләштән эшләнгән мәргендәр, бына быныһы алманан эшләнгән мәргендәр. Минекен һатылды, минен һатып ебәрҙем. Бик матур тейҙәр ине, һатып ебәрҙем. Урман-Бишҡаҙаҡ ауылынан килгән ағинәй быйыл йәйгеһен генә баҡсаһынан емеш-еләк кейеп һатып, байтаҡ аҡса эшләүен әйтте. Әле бына башланып торған ауыл хужалығы йәрминкәләренең береһендә ҡалдырмаҫҡа иҫәбе. Уңыш мул булды быйыл. Еләккә йөрөнөк, баҡса еләгендә, ҡура еләктәре, уларҙы һаттым. Менә Аллаға шөкөр, 20 мең, 30 мең аҡса эшләнем әле. Менә Аллаға шөкөр, баҡсанан ғына. Әле мин йәрминкәлә генә түгел, баҙарға ла йөрөйөм бит. Бәрәңге һатып, алмалар өлгөрөп барһыла иде. Умартасылар иһә быйыл йәйҙең үтә лә уңышлы килеүен, етерлек бал йыйыуҙарын билдәләне. Ишембайҙан ғына түгел, башҡа райондарҙан да бал продукцияһы күпләп килтерелгәйне. Йыл сайын Ишембайға бал сатырға йөрөйөм. Аллаға шөкөр, умарталарыбыҙ исән-сау ҡышлады, исән-сау бал бирҙеләр. Халыҡны бал белән ҡыуандырабыҙ. Балдан тыш башҡа ҡортларның башка ҡортларның продуктларын да алып килдек. Менә в частности перга, прополис, забрус, балым 3 төрлө бүген алып килдем. Юкә балы, ҡарабыҙай балы, ишәскә балы. 2000-нән сатам банкаларын.
Киласы где-то 500 булып чыга инде. Көн дәвамында төрле программалар, күңел асыу саралары үтте. Ишембай ҡалаһының ғаилә үҙәге хеҙмәте баланы мәктәпкә йыйырға ярҙам ит акция сиктәрендә төрле уҡыу кәрәк-яраҡтары, канцеляр әйберҙәр йыйҙы. Беренсе июндән 31 августка тиклем ғаилә үҙәгендә мәктәпкә йыйынырға ярҙам ит акцияһы үтә. Беҙ дәүләт учреждениялары беҙгә 15 дәүләт учреждениеһы беҙгә ярҙам итте. 40 ғаиләгә мәктәп канцеляриялары тараттык. Сара төрлө программаларға бай булды. Ата-әсәләр балаларын Ҡаланың өҫтәмә белем биреү учрежденияларында эшләп килгән төрлө түңәрәктәргә яҙҙырҙы, оҫталыҡ дәрестәрен ҡараны. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. 21-нсе быуат ғаиләһе үҙ йөнөн үҙе күргән эшлекле ғаилә булырға тейеш. Башҡорт халҡы элек-электән ауыр йылдарҙа ла күпләп мал көткән. Бөтәһендә ҡул көсө менән эшләгәндәр. Яр-Бишҡаҙаҡ ауылында йәшәүсе Фәхретдиновтар ғаиләһе һарыҡ аҫрап та ярайһы ғына ҙур табыш ала. Тулыраҡ киләһе сюжетта. Ялы ла, йомошаҡ та, тын алыусан. Бөтә яҡлап та һәйбәт нәмә инде, һарыҡ юрғаны, һыҙлауларҙы баса. Аның бит сайыры бар. Сюжетым геройы Тәнзилә апай маҡтай-маҡтай сираттағы юрғанын һырғалай. Заказдары күп, эшләп өлгөргөнә ти ул. Уның был оҫталығы тирә-яҡҡа күптән таралған. Бирнәлеккә булһынмы, туйға, юбилейға, бүләккә һалырға булһынмы, уның матур-матур юрғандарына һорау һәр саҡ ҙур. Тәнзилә Хәбип ҡыҙы ғүмере буйы ауыл сельсоветында мәҙәниәт бүлегендә эшләгән. Хаҡлы ялға сыҡҡас та бер ҙә тик ултырып өйрәнмәгән хужабикә юрғандар тегә башлай. Был оҫталыҡ әсәһенән килә уға. Иң беренсе юрғанды эшләй башлағанда, әле тетеү цехы тураһында ла бик белмәйенем инде. Эшләй башланым инде, кәзә мамығытта торған теткес менән инде иң беренсе үҙебеҙгә юрған эшләнем. Ул бик тигеҙерәк килеп сыҡманы, тигеҙерәк килеп сыҡмаһа ла бик һәйбәт юрған булды, еңел, тына алып тора, тирләтмәй. Шунан инде наҡлы тотоноп эшләргә булдым инде. Тегә-тегә ҡулдары ла оҫтара. Әле уның бер кешелек юрғанының уртаса хаҡы 1500 һум, ә 2 кешелек өсөн юрғаны 1800 һум тора. Бынан тыш Фәхретдиновтар күпләп ҡаҙ өйрәк аҫрайҙар. Уларҙың мамыҡтарынан мендәрҙәр ҙә эшләп һатаулар. Үҙе ошо Яр-Бишҡаҙаҡ ауылына килен булып төшөп, бәхетле ғүмер иткән Тәнзилә апайҙың ҡулдары ҡотло ти ауылдаштары ла. Уның мендәр юрғандарын ябынып, яңы донъя көтә башлаған йәштәр татыу, матур йәшәп китә. Еккән һайын, энә менән ҡаҙаған һайын шулар теләкләр теләйем, ундай һорау менән эшләнгән эшләргә инде. Барыһын ала инде. Кешеләргә изгелекле булһын, файҙалы булһын, кеше ауырмаһын, һыҙламаһын тип тырышабыҙ инде. Минең нисек кенә булһа ла ер йөҙөндә изгелек тороп ҡалһын тим инде. Тәнзилә апай тормош иптәше Мөхәррәм ағай менән 44 йыл бәхетле ғүмер кисерә. Икеһе лә намыҫлы эшләп инде хаҡлы ялдалар. Уларҙың 3 балаһы ла күптән үҙаллы тормош ҡорған. Бөгөн улар 5 ейән-ейәнсәргә өләсәй менән олатай. Йорт хужаһы Мөхәррәм ағай һәр саҡ ҡатынына булыша. Мал-тыуар ҡарай, баҡса үҫтерешә, умарталар тота. Быйыл ғына улар баҡсаларында 200 төп помидор, 50-60 төп борос, бер нисә түтәл ҡыяр, кишер сәсеп, ярайһы ғына уңыш алған. Ағастары ла емештәрҙән һығылып тора. Ҡышҡылыҡҡа төрлө ҡайнатмалар, салаттар менән баҙҙары тулған. Ауыл ерендә тырышҡан кешегә матур етеш йәшәргә була ти ғаилә башлығы. Умарталар үтенде. Йәшелсә мәҙәр менән уташам. Шулай һарыҡларҙы көтөп киләбеҙ. Яҙғын 30 баш сыҡҡайны, әле 20 баш ҡалды. Унауҙы бына урада ваҡытында, шунан ҡорбан ваҡытында һуйып һаттыҡ инде. Бүләрҙе алып киттеләр, һуйып та бирҙем. Шулай инде кәсеп итәбеҙ. Әлеге заманда күптәр эш юҡ дип ситкә сығып китергә мәжбүр булғанда, Фәхретдиновтар ғаиләһе ауыл ерендә халыҡтың боронғо кәсебен дауам итеп, килем алып йәшәргә була икәнен иҫбатлаган. Ошондай ғаиләләр күберәк булғанда, бәлки эшһеҙлеккә, эскелеккә, ялҡаулыҡҡа урын булмаҫ ине. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, Артем Наговицин, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоноң менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау сәләмәт булығыҙ.
Общество с ограниченной ответственностью «Ишембайский трикотаж» приглашает на работу швей, учениц швей, электрогазосварщика, водителей. По вопросам обращаться в отдел кадров. Номер телефона в Ишембае 40382.